Angtong Ingti Kathar ta vanve, Bikram Hanse ta vanve, hai ko chika Pen office kangpuji asai nelitum dengpon. Long ingkoi office kangpuji asai dengpon. Sitame nelitum first phase ke longkep ansi ingpuponlo. La longkep kangpupe, kekimtang ahe a-office asai hem. Latum 27 ajo, midnight aphi le he 1 AM alomsi latum phrilap. Phrilap apotsi nelitum the next day on 28 abangke a-office avedet sitame nelitum lama ingthurlo, lama ingthur pensi nelitum a-spot chehumri damlo, lake kephri ke kephri pamelo. Lasi la inaugurate ponbom ahut, lama ingthur ponbom dambom ahut nelitum long throk pho tang-et aphilo, amatsi rong kru along. Rong kru along abangke hadak ke office phridaklo, lapen office phridak tame nelitum alomso party alam polling station along chethan sinang pusi mei dobom neli lam ningjebomlo, candidate speech pibom ahutlo, amatsi la BJP along agunda atum vang amatsi nelitum la sound system pen nangthang hodun pen chenglok, la nelitum party workers atum aphan kangbai, kangchek, kether, lasonsi halatum nangklemdun. Lasi halaso arni nelitum kadokave nangtum theklongpo tahailo, alanglitum nelitum aphan ghonta hini labangso mei nangkapasiksakdun. Ghonta hini angbong pen tame, administration lo, law and order atum lo, police atum tame apor pen nangleledet nelitum kehang pen. Lapen hadak nanglerok anta la police atum abang situation control un-edet, control thekthedet. Amatsi nelitum methangsi la party workers atum an chepangsamsi nang dak pen nangbarjuilo. Kilometer kethom bak do nelitum nangbar pensi Dongmepi along abangke office inaugurate thulo. Labangso office inaugurate ke abangke porphai pho malomlo, ingtingrimlo, amatsi nelitum lam ta ningjeje office ingpuchot. Laso aphi nelitum Rongmirdar along ingpudamji aphan bor-ilo, kejutsi office ingpudamji pulo. Rongmirdar along abangke nelitum lele ako pensi office phrilaplo. Phrilap pensi haladak, nelitum meeting kedoji aphan bor-idamlo, seta la meeting ta haladak ta nangphridundaklo. Lapen nelitum nangphridundak apotsi, ajolo apotsi hadak, law and order ta ka-maintain thangta avepin apotsi nelitum vangjuilo. Kevang ahut anta la BJP agunda atum nelitum aphan la flag archok, nelitum ke-host a-flag archok, phlokjoksi nelitum aphan, neliphan gari along nangjordun. Ante upai kemelo, amat gari along abang thangthe chit seta, kadokave aphan ta roge rore chit. Seta nangkero asonte halaso arnisi nelitum pine, manghumeme dokok ta thek. Si lahai phere meme asai kopi apotsi non dokoklo. Model Code of Conduct dobom ahut le kosonsi lason keklem hailo. Lasi labangso alam abangke, administration aphan nelitum pajir-etlo, DC aphan pajirlo, lapen State Election Commission aphan copy tu palelo, Election Commission of India copy tu palelo, SP aphan palelo, lapen, lalo DC aphan nelitum palelo. APHLC atum ke ingsamjin aphansi kamatha apotsi Bithung along abangke, ya, nelitum ta kaike tame aphi nangchiroi chet, samkrip, lasonsi nelitum dodunbomlo. Seta batai ko-an chechakponpo ke ante. Batai ko-an chechakponpo. Lasi Karbi Anglong arat sitame lapu nanglangdun phrongphre ra. Ha achar pen sitame kopusonsi kangsai thekji ma, dak abangke lamthe abangke chipidun serak rak si keme. Lapen Karbi Anglong arlo nelitum ning chiklitu KSA keklem atum, lapen dhormo asong keklem atum, ha kapathu asong keklem atum, so arlo asong atum, Asong do-o ke mati di. Lapen actor, actress atum anta dak ningje nangpo. Kopusi itum gunda nangkeklang ham le kopusi itum hok kepime lang mati. Lapen pulo ke ante, pirthe keheno-i ke akeheno amonit atum apot kali pu. Akeme atum dojoi apot pu ke di. Akeme amonit atum dojoilo pulo tangte pirthe keheno pulo ke. Lasi donmarli atum, neli ke inut mesen amonit apot neli ke dodunjoipo pu ke mathari noi lake. Karbi Anglong si lake chedeng pu lake. Lasi choningrilo, Karbi Anglong atok anu kedo-an sitame alamthe ilitum kamatha kopima. Lason keman ke lake chok ma chokche ma, laso abang kachepaklang abang, opinion kachepaklang abang ke akenangsot. Lapen neli pupo, Tuliram Ronghang ke jongsi pini penap angbong laso non a-ot he, chechok chetheng, bang mei kephri, hormu kapeheno laso a-ot jongsi chelarle pulo tangte Tuliram Ronghang a-political career ke kejutlo. Neli si pulo. Tuliram Ronghang a-political career ke kejutlo. Jongsi son klembom pulo tangte rat ingsai vekji mati di. Ingsai vekji phoi lake. Alangli lapu-an kacheparok ka-ahangkar pu he di. Laso ahormu lake chepavir ning lake. Chepavir vete alangli lake political career ke lake jut mot lake. Lasi dak abang ke evidences itum paklang nangpo he. Hala proof paklang nangpo, angthek paklang nangpo. Lapen FIR ta non pilo mati di. FIR ta pilo lapen dak kadokave kiri tarlip do pu ke di. Kiri tarlip apot jongsi ahok ahak keklem kechokche vek lapu angthek lang pabilo pulo tangte. Angthek paklang nangkok ti mati, theklong phronglo he. Sita investigation apor nangkok ti. Lasi laso dak di jongsi prapjinlo pulo tangte Tuliram Ronghang abang disqualified pulo ke. Laso aphansi nelitum pini ta pressure pi tekanglo he. Lasi Bithung along ke nelitum office si kimthuji. Aphi chirui nelitum ke. Aphi kachirui atum kali. Bithung Rengthama arlo office kimthuji. Lapen Bikram Hanse inutvet pu matha nangne. Arjavi. Lapen mo arnisi ke akechok atum haivekji. Lasi penap pen nelitum office pang parjap thuji, office ingpuji, jongsi office kapeheno chengthu voiphit pulo tangte dak abang ke lake. Nelitum pulo ke balance of power pu he. Yes. Balance of power abang klem nangkok pulo ke. Jakong ke nelitum ta do, bang jong ta do. Chepharang re puchot ke mati di. Jakong chepharang me ma heno ma laso apot lang nangkok titi. Lasi mo ke jongsi son klembom pulo tangte nelitum ta balance of power abang ke lake klem nangkokpo. Sitame kechengsi abang balance of power klem klem abang ke rat aphansi ari deng hotai lo kangsai aphan. Kopi apotlo pulo tangte Tuliram Ronghang gunda APHLC atum aphan nangtengkheng dun pu alam eklang ajoksi itum pini DC office along ta complain nangpi nangkoklo, chingvai nangkoklo. Alangli mesen asongja ning isivet Karbi aphan ahokpet akemethan asonte pini itum DC office ta vangjok to jit. Lapen labangso phurkimo abang ke neli le tokte sitame mo arnisi ke komanet ketok abang doji. Nanglitum ta theklonglo. Borsing Rongphar ketok arlo along theklonglo. Halaso ahut ASDC KASCOM pen la-an aningkan, ASDC CPIML pen la-an aningkan kacharvo, non ako BJP pen APHLC kacharvo phurkimo ke non nangdokoklo pen te, Bithung along pen. Mo Tuliram Ronghang akehai asomar ta niphu keklem chokche apotlo puke mo arnisi ke puvekji. Kalima. Angtong Ingti Kathar ta vanve, Bikram Hanse ta vanve, hai ko chika Camera lo, camera thana, camera thana. Lo thana, lake se chabo.